Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Muhammad Nur Aslam, memegang metrik BA 23110591, akan membincangkan berkaitan tindak balas masyarakat pribumi Amerika dalam mempertahankan kedaulatan kebudayaan mereka terhadap penjajahan kuasa Eropah sehingga tahun 1763. Kita masuk bagian pengenalan. Pada akhir abad ke-15, penjelajah Eropah seperti Christopher Columbus, Vasco Nuñez de Balboa, dan Hernán Cortés mulai tiba di benua Amerika. Tujuan awal mereka adalah untuk berdagang, tetapi ia berubah menjadi penjelajahan apabila kuasa Eropah ingin meluaskan jajahan dan menyebarkan pengaruh budaya serta agama mereka. Kuasa Eropah seperti Spanyol, Prancis, dan Inggris mulai membina hubungan perdagangan dengan masyarakat pribumi. Mereka coba menyebarkan budaya Eropah dengan Prancis berkahwin dengan wanita pribumi, sementara Inggris lebih menekankan nilai sosial. Namun, niat tersembunyi kuasa Eropah tercetus konflik di sebalik perjanjian manis yang mereka tawarkan. Akibatnya, berlaku perubahan besar dalam aspek ekonomi, sosial, dan politik masyarakat pribumi yang turut memberi kesan kepada identiti dan hak mereka. Kita akan masuk kepada kesan politik. Pertama, perjanjian dan diplomatik. Sejak abad ke-16, masyarakat pribumi terlibat dalam perjanjian dan diplomasi dengan kuasa Eropah, walaupun seringkali didominasi oleh ketidakseimbangan kuasa. Kongres Albany 1754 bertujuan membincangkan keselamatan dan hubungan dengan pribumi serta menghadapi ancaman Perancis dalam Perang Perancis dan India. Seterusnya, pakatan antara suku pribumi. Masyarakat pribumi membentuk konfederasi Iroquois terdiri daripada penduduk pribumi yaitu Onondaga, Seneca, Paguya, Mohawk, dan Oneida untuk menentang penjajahan dan mencapai kedamaian. Mereka telah merancang strategi seperti perang gerila, serangan hit and run untuk melemahkan penjajah secara perlahan-lahan. Seterusnya, perjuangan bersenjata. Salah satu perjuangan bersenjata yaitu Perang Pequot 1636-1638. Perang antara puak Pequot dan penjajah berakhir dengan kekalahan Pequot, menandakan penyingkiran suku ini daripada New England. Seterusnya, Perang King Philip 1675 hingga 1676. Perjuangan terhadap penjajahan Eropah akibat pengambil alihan tanah dan peningkatan penempatan Eropah yang berakhir dengan kekalahan suku Wampanoag tetapi menjadi simbol perlawanan. Kita akan masuk kepada kesan sosial. Pertama, usaha mempertahankan bahasa. Masyarakat pribumi menggunakan cerita rakyat, lagu, dan seni untuk memelihara bahasa dan budaya mereka. Penggunaan sistem tulisan seperti Cherokee Syllabary membantu mendokumentasikan bahasa mereka. Mereka menolak bahasa Eropa untuk mempertahankan identiti mereka. Seterusnya, peranan keluarga dalam pendidikan tradisional. Keluarga memainkan peranan yang sangat penting dalam menjaga anak-anak daripada pengaruh penjajah melalui sekolah kecil yang mengkhususkan pendidikan tradisional. Nilai budaya dan kepercayaan diajar melalui ritual sosial dan keagamaan membantu mengekalkan identiti budaya dalam menghadapi penjajahan. Seterusnya, ritual dan kepercayaan. Masyarakat pribumi mengamalkan animism dengan ritual seperti Sundance, Sioux, dan tarian hujan, Pueblo, untuk menghormati alam dan memohon kesejahteraan. Kedatangan penjajah Eropah mengganggu amalan agama mereka termasuk misik, mengkristenkan, dan pengharaman ritual. Namun, masyarakat pribumi terus mempertahankan kepercayaan mereka melalui ritual rahasia dan menggabungkan elemen Kristen dalam tradisi. Kita beralih kepada kesan ekonomi. Pertama, usaha mempertahankan sumber ekonomi. Masyarakat pribumi menggunakan rundingan diplomatik dengan penjajah seperti British dan Prancis untuk memperoleh akses kepada teknologi baru, yaitu senjata api, dan mengukuhkan kedudukan mereka dalam perdagangan bulu. Perang Pontiac 1763 adalah tindak balas keras terhadap eksploitasi ekonomi penjajah British, di mana masyarakat pribumi melindungi tanah dan sumber ekonomi mereka melalui serangan terhadap penjajah. Masyarakat pribumi turut mengekalkan kaedah pertanian tradisional seperti penanaman bergilir dan pemburuan terancang untuk memelihara ekosistem dan sumber alam semula jadi mereka daripada kerosakan akibat penjajahan. Kesan ekonomi seterusnya ialah kebergantungan kepada barangan Eropah. Perdagangan dengan penjajah Eropah mengubah ekonomi masyarakat pribumi dengan pertukaran barang seperti senjata api, alat logam, pakaian, serta alkohol.
Sistem barter masih dikekalkan untuk mengelakkan penjajahan ekonomi yang lebih menguntungkan pihak Eropah. Namun, ketergantungan terhadap barangan Eropah memberi ruang kepada penjajah untuk menguasai sumber ekonomi di Amerika. Seterusnya, perubahan dalam ekonomi masyarakat pribumi. Sebelum kedatangan penjajah, masyarakat pribumi bergantung kepada pertanian tradisional, berburu, memancing, dan mengumpul hasil semula jadi. Dengan aktiviti ekonomi berorientasikan komuniti, kedatangan penjajah memperkenalkan ekonomi baru, yaitu ekonomi kapitalis yang berfokus kepada eksploitasi sumber semula jadi dan memaksa masyarakat pribumi bekerja sebagai buruh murah di ladang-ladang besar yang dikendalikan oleh penjajah. Perubahan ekonomi ini meninggalkan kesan jangka panjang terhadap struktur sosial dan ekonomi masyarakat pribumi, serta mencipta ketidaksamarataan ekonomi yang masih dirasai hingga hari ini. Sebagai kesimpulannya, masyarakat pribumi Amerika menunjukkan tindak balas yang bijak dalam mempertahankan kedaulatan budaya mereka sepanjang penjajahan Eropa sehingga 1763. Mereka menghadapi cabaran besar seperti pemusnahan tanah adat dan penindasan budaya, namun tetap mempertahankan identiti mereka melalui amalan budaya, ritual, dan cerita lisan. Mereka mengadaptasi teknologi dan strategi baru serta melawan penjajah dengan perlawanan bersenjata. Mereka juga menggunakan diplomasi dan perang untuk mempertahankan ekonomi, serta mengekalkan sistem barter tradisional. Dalam aspek politik, mereka membentuk pakatan dan menggunakan strategi gerila. Usaha ini bukan saja mengekalkan budaya mereka, tetapi juga memperkuatkan identiti kolektif yang terus diwarisi hingga kini. Tindakan mereka menunjukkan betapa pentingnya pertahanan warisan budaya dalam menghadapi ancaman luar.